Savitri, livre 10, chant 3, le débat entre l'amour et la mort. Dans une note funèbre et destructrice, la voix sombra. Elle semblait emporter le cours de la vie vers quelque néant qui n'aurait rien perdu de son pouvoir originel. Mais à la mort toute-puissante, Savitri répliqua. Ô sinistre sophiste de l'univers, toi qui voile le réel à l'aide de sa propre réflexion, éclipsant le visage vivant de la nature derrière les objets grossiers, masquant l'éternité derrière ta danse de mort, tu as tissé le mental ignorant comme un écran. Tu as fait de l'intellect le scribe et le pourvoyeur de l'erreur, et du bon sens à son service un faux témoin. Esthète de la mélancolie du monde, championne d'une philosophie sinistre et cruelle, tu as fait usage de mots pour tirer un rideau sur la lumière, et appeler la vérité pour justifier un mensonge. Une réalité qui ment est la couronne du mensonge, et la vérité pervertie, son plus précieux joyau. Ô mort, tu dis la vérité, mais une vérité qui détruit. Je te réponds à l'aide de la vérité qui sauve. Explorateur qui se redécouvre lui-même, l'un fit du monde de la matière son point de départ, il fit du néant sa salle de séjour et de la nuit, une phase de la lumière éternelle et de la mort un éperon qui pousse à l'immortalité. Dieu se rendit aveugle en enveloppant sa tête dans le capuchon de la matière. Sa conscience plongea dans les profondeurs de l'inconscient et sa connaissance absolue se déguisa en une formidable ignorance obscure. L'infini revêtit la forme d'un zéro sans limite, ses abîmes de félicité se changèrent en gouffres d'insensibilité et l'éternité en une immensité spirituelle vierge. Et puis, voulant en défaire cette nullité originelle, l'Éternel prit racine dans le vide et dessina les plans d'un univers, de sorte que l'esprit puisse s'aventurer dans le temps et lutter contre une nécessité inflexible, et que l'âme s'engage dans un pèlerinage cosmique. Un esprit s'introduisit dans l'immensité noire et fabriqua un intellect dans le néant immémorial, une âme s'alluma dans le formidable vide de Dieu. Première lueur, secrète et active d'un feu naissant, dans les golfes du Nil, sa puissance redoutable se mit au travail. Ayant discipliné ses actions chaotiques, elle se mit à faire de la matière le corps du désincarné. Nouvelle-née, fragile, les forces éternelles s'éveillèrent. Dans la matière, inerte se mit à respirer un vital engourdi. Et dans ce vital subconscient, le mental reposé, endormi, dans la vie qui s'éveillait, il étira ses membres immenses pour en secouer la torpeur acquise au cours de son sommeil prolongé, une substance dépourvue de perception tressaillit à l'éveil des sens. Le cœur du monde commença à battre, ses yeux à voir parmi les vibrations confuses qui se pressaient dans le cerveau. La pensée se débattait en circuit fermé pour se trouver elle-même, découvrir la parole et nourrir le verbe nouveau-né, qui, dans ses envergures de lumière, voulait embrasser l'ignorance du monde. Dans le mental en train de s'éveiller, le penseur construisit sa demeure. Un animal capable de raisonner voulait, prévoyait et cherchait. Il se tint debout parmi les brutes de son entourage, il remodela la vie de sa façon, prit bonne mesure de l'univers, se révolta contre son destin et lutta contre ses pouvoirs invisibles, conquis et utilisa des lois qui régissent le monde, et espéra franchir les cieux, atteindre les étoiles, maître de son formidable environnement, et maintenant, ce demi-dieu regarde par les fenêtres du mental. Dissimulé derrière le rideau de l'âme de l'homme, il a vu l'inconnu, il a contemplé le visage nu de la vérité. Un rayon du soleil éternel l'a effleuré, immobile, sans voix dans les profondeurs de l'oracle. Il se tient là, tout à fait éveillé sous la lumière d'une supernature, et il voit une gloire d'elle qui s'envole, et il voit l'immense puissance de Dieu qui descend. Ô mort, tu toises un monde qui n'est pas terminé, qui est agressé par toi et dont les routes ne sont pas sûres, et peuplé de mental imparfait et de vital ignorant, et tu dis que Dieu n'est point et que tout est vain. Comment le nouveau-né pourrait-il déjà être adulte? Parce qu'il est enfant, ne grandira-t-il jamais? Parce qu'il est ignorant, n'apprendra-t-il jamais? Dans une petite graine fragile se dissimule un arbre immense, dans un gène microscopique, un être pensant est enfermé. Élément infime dans un petit spermatozoïde. Il grandit et devient conquérant ou sage,
Alors prétendras-tu, ô mort, rejeter la vérité mystique de Dieu, dénigrer le miracle spirituel et occulte? Diras-tu encore qu'il n'y a point d'esprit, point de Dieu? Une nature matérielle muette s'éveille et voit. Elle a inventé la parole, révélé une volonté, quelque chose latent qu'elle ne voit pas et qu'elle s'efforce d'atteindre, quelque chose, l'enveloppe dans laquelle elle grandit, découvrir l'esprit, se transformer en Dieu, se dépasser elle-même, telle est sa tâche transcendante. Dissimulé en Dieu, le monde commença d'exister, et finalement il s'en retourne vers Dieu manifesté. Notre imperfection travaille à devenir perfection, le corps est la chrysalide d'une âme. L'infini porte le fini dans ses bras, le temps voyage vers une éternité qui se révèle. Édifice miraculeux du mage éternel, la matière cache à ses propres yeux son mystère. Noté dans un évangile rédigé en symboles codés, document occulte exprimant l'art du Tout-Puissant, tout ici se porte garant de sa puissance secrète. En toute chose, l'on perçoit sa présence et son pouvoir. Le soleil est une flambée de sa gloire souveraine, sa gloire s'exprime dans l'or et les reflets de la lune, sa gloire s'exprime dans un ciel pourpre de rêve, la course des étoiles est une cavalcade de sa grandeur. La beauté de son rire éclate de la verdure des arbres, la beauté de ses saisons triomphe dans la fleur. Le chant de l'océan bleu, la voix des ruisseaux errants dans des harmonies qui tombent de la harpe de l'Éternel. Ce monde est Dieu s'accomplissant dans une forme extérieure, ses voix dans un challenge pour notre raison et nos sens, à l'aide des mouvements primitifs et aveugles d'une force ignorante, avec des moyens que l'on qualifierait de futile, obscur ou élémentaire, dans le vide inculte. Il a construit un monde, chef d'œuvre fondé sur des éléments de détail, il a rassemblé des formes à partir d'une poussière infinitésimale. Ces merveilles sont bâties à partir d'objets insignifiants. S'il est vrai que le mental est infirme, que le vital est primitif et grossier, s'il est vrai qu'il existe des masques de brutes et des actes diaboliques, ce ne sont que des incidents dans son intrigue complexe et variée, des pas nécessaires dans son drame grandiose et téméraire. C'est avec ces éléments autant que les autres qu'il crée son spectacle passionné en un jeu qui n'en est pas un, mais le plan mûri d'une sagesse transcendante, inventant les moyens de rencontrer son Seigneur dans l'ombre de la nuit. Au-dessus d'elle, les étoiles montent la garde. Veillée par une infinie solitaire, elle incarne le divin dans la matière brute, l'absolu dans des mentales et des vitales symboliques. Son habileté mécanique est capable de produire des miracles. L'appareil de la matière élabora des lois de la pensée. Les moteurs du vital se mirent au service des efforts de l'âme. La puissante mère forgea sa création. Formidable caprice qui s'est lié lui-même avec des lois de fer et qui enferma Dieu dans un monde énigmatique. Elle berça l'omniscient dans son sommeil ignorant. Elle fit chevaucher l'omnipotent sur l'échine de l'inertie. Elle parcourut parfaitement de ses pas inconscients et divins le périmètre énorme de son jardin des merveilles. L'immortalité s'assura une garantie grâce à la mort. Le visage de l'Éternel apparut dans les dérives du temps. Sa connaissance il déguisa en ignorance. Son bien il sema dans le lit monstrueux du mal. Il fit de l'erreur une porte par laquelle la vérité puisse entrer. Sa fleur de béatitude, il l'arrosa des larmes de la douleur. 1 millier d'aspects pointent leurs doigts vers l'un, une nature double masque l'indivisible. Au cours de cette rencontre, les masques multiples de l'Éternel, de cette danse enchevêtrée de contraires passionnés qui tentent de résoudre comme des amants dans une étreinte interdite la querelle de leur identité perdue. À travers l'épreuve de cette lutte et de cette mêlée des extrêmes du pouvoir, les milliers de routes de la terre se font efforcer vers la divinité. Chacun a trébuché plus d'une fois en suivant un guide apparemment maladroit. Et pourtant, chaque faux pas rétablit l'allure juste sur les routes inexplorées qui mènent à un but inconnu. Chacun a commis des erreurs qui s'est égaré en se dirigeant vers l'unité divine. Comme transmués par un sortilège géant, les pouvoirs éternels se donnèrent un visage ambigu. En tant qu'idoles incarnant des divinités torves, ils ont assumé les têtes d'animal ou de troll, les oreilles du faune, les sabots du satyre. Ou bien donné asile aux démoniaques dans leur regard, ils firent du mental un labyrinthe pervers. Ils subirent une métamorphose du cœur, faisant bon accueil aux ripailles de la nuit dans son sanctuaire des délices
comme s'il s'agissait d'une mascarade dionysiaque. Sur les grandes routes et dans les jardins du monde, ils se sont dépravés, oubliés de leur portion divine, semblables à des ivrognes saouls du vin de Circé ou à des enfants qui par jeu se vautrent dans la boue de la nature. Même la sagesse, supposée débroussailler les routes de Dieu, collabore à ce jeu engagé et désastreux. Comme un pèlerin qui aurait perdu sa bourse et sa besace, elle néglige de consulter sa carte et d'observer les astres. Il ne lui reste rien d'autre qu'une vertu imbue d'elle-même, et elle ne fait qu'enseigner l'art de tâtonner à l'aide de la raison pragmatique et de la vision abstraite, ou de techniques qui conduisent à un bref succès d'une heure, comme un maître d'études dans l'école du pratique. Sur la surface d'un océan de conscience, elle pêche à la traîne des bancs de menues pensées, mais les grandes vérités échappent à sa prise limitée. Soustraite à la vue dans les profondeurs de la création, énigmatique, elle nage parmi les abysses aveugles et démesurés. Hors d'atteinte des lignes de sonde trop courtes du mental, inaccessible au plus grand effort de ce plongeur chétif, notre vision mortelle cherche avec des yeux pleins d'ignorance. Il lui manque ce regard qui plonge au plus profond du cœur des choses. Notre savoir progresse en s'appuyant sur le bâton de l'erreur. Cette adoratrice de dogmes et de faux dieux, fanatique d'une croyance agressive et intolérante, inquisitrice qui doute de chaque vérité qu'elle rencontre, sceptique abordant la lumière avec un non, incrédule et cynique qui, glaçant le cœur de son sourire sec et ironique, anéantit le Dieu dans l'homme. Une ombre se prélasse dans les sentiers du temps et puis relève sa tête géante pour masquer les étoiles. Elle enfume le mental interprète et intercepte les oracles du soleil, et pourtant la lumière est là. Elle se tient aux portes de la nature, elle brandit une torche pour montrer aux pèlerins le chemin intérieur. Elle attend d'être allumée dans nos cellules secrètes, elle est une étoile éclairant une mer d'ignorance, une lanterne de proue qui transperce la nuit, dans la mesure où croît la connaissance à la lumière s'embrase de l'intérieur. Il s'agit d'un flamboyant guerrier dans le mental, d'un aigle des rêves dans le cœur inspiré, d'une armure dans le combat, d'un arc de Dieu. Alors de plus belles aurores se manifestent et les pompes de la sagesse défilent dans les pâles domaines pauvrement éclairés de l'être. La philosophie escalade des pics couronnés de nuages de la pensée et la science révèle des pouvoirs occultes de la nature. Ces djinns formidables au service des petits besoins d'un nain, elle expose les détails scellés de son art et elle la conquiert à l'aide de sa propre force capturée. À une altitude que le vol le plus audacieux du mental est incapable d'atteindre, sur le bord dangereux d'un temps défaillant, l'âme se retire dans son moi immortel. La connaissance de l'homme devient le rayon impeccable de Dieu. Il existe un royaume mystique d'où jaillit ce pouvoir dont la flamme brûle dans les yeux du voyant et du sage, comme un coup d'éclair de vision prophétique. Il s'imprime sur une région intériorisée du mental, la pensée réduite au silence plonge dans un vide brillant. Une voix descend des pics mystiques et invisibles, clameur splendide jaillissant d'une bouche tempétueuse. Il s'agit d'une voix qui s'adresse au plus profond de la nuit, d'un roulement de tonnerre, d'un appel fulgurant. Plus haut que les plans qui s'élèvent de la terre ignorante, une main se tend vers le royaume de l'invisible. Plus loin encore que la ligne aveuglante du supraconscient, et elle effeuille tous les écrans qui voilent l'inconnu. L'esprit intérieur regarde alors droit dans les yeux de l'Éternel, il entend le verbe auquel notre cœur était sourd. Il voit à travers le brasier qui avait aveuglé nos pensées, il boit au sein nu de la superbe vérité, il apprend tous les secrets de l'éternité. De même que tout fut plongé dans la nuit énigmatique, de même tout se trouve soulevé à la rencontre d'un soleil éblouissant. Ô mort, tel est le mystère de ton règne, dans le domaine magique et singulier de la terre entraînée par le soleil dans son voyage sans but. Parmi les marathons des astres formidables et inconscients, une ombre prit possession du territoire de Dieu. Et le monde de la matière se trouva gouverné par la forme. Ton masque a recouvert le visage de l'Éternel, la félicité qui avait fait le monde sombra dans le sommeil. Abandonnée dans l'espace, elle continue de dormir.
Une transmutation du mal s'empara de ses membres au point qu'elle n'arriva plus à se reconnaître elle-même. Ce n'est que dans sa somnolence créatrice que voltigent les fragiles souvenirs d'une joie et d'une beauté prédestinée sous le rire bleu du ciel. Parmi les arbres habillés de vert et la profusion gaie des parfums et des couleurs dans ce domaine doré de la randonnée du soleil, sous la garde des étoiles au scintillement féerique, entre les fiers chefs des montagnes songeuses, sur le sein d'un sol sensuel baisé de pluie et dans le ressac de l'océan saphir. Mais à présent l'innocence primordiale a été perdue et la mort et l'ignorance gouvernent le monde mortel et le visage de la nature porte un masque gris. Et pourtant la terre a gardé le charme et la grâce de ses débuts. Il y a une grandeur et une beauté qui lui appartiennent encore, mais le divin résident est voilé. Loin de la lumière se sont égarées les âmes des hommes, et la noble mère a détourné d'eux son visage. Les yeux de la félicité créatrice sont clos, et la caresse de la mélodie l'a poursuivie jusque dans ses songes. Et alors elle s'agite et se retourne sur son lit de vide, parce qu'elle ne parvient pas à s'éveiller et à se retrouver elle-même, ni à reconstruire sa forme parfaite, résignée à sa nature et à son état. Ayant oublié son instinct de félicité, ayant oublié de créer un monde de joie, et elle pleure et force ses créatures à verser des larmes, infligeant au cœur de ses enfants l'épreuve du tranchant de l'angoisse, elle ajoute au vain gaspillage d'espoir et d'effort de la vie, le luxe poignant du chagrin et des larmes. Dans l'agitation tourmentée de son cauchemar à demi conscient, se torturant elle-même et torturant les autres à son contact, elle se présente à notre cœur, notre corps et notre vie, porteuse d'un dur et cruel masque de douleur. Notre nature corrompue par une naissance incomplète riposte par des réponses sèches aux questions brutales de la vie, apprécie une saveur aigre dans les horreurs du monde et aime à boire le vin sec d'une souffrance perverse. Une malédiction a été jetée sur la pure joie de vivre. La joie, ce signe de Dieu si doux, est sœur jumelle de la beauté, tant redoutée par le saint dans son aspiration et par le sage austère, et étouffée et considérée comme une duperie dangereuse et ambiguë, une ruse séduisante d'un pouvoir infernal qui tente l'âme vers sa propre destruction et sa chute. Un Dieu puritain fit du plaisir un fruit empoisonné. Une drogue rouge sur le marché de la mort, et du péché un rejeton de l'extase de la nature. Et pourtant chaque créature recherche le bonheur, et achète au prix de dures souffrances ou arrache avec violence à la poitrine inerte de ce globe inanimé quelques fragments ou quelques éclats brisés de félicité. Il est vrai que la joie elle-même peut devenir une boisson empoisonnée, l'appétit de l'homme la change en un terrible appât du destin. Tous les moyens deviennent bons pour s'emparer d'un unique rayon, et l'on sacrifierait l'éternité pour un moment de béatitude. Et pourtant la terre fut faite pour la joie, non point pour l'angoisse et sûrement pas pour un cauchemar de souffrance éternelle. Dans le temps, bien que Dieu eût fait le monde pour son propre plaisir, un pouvoir ignorant le prit en charge et imita sa volonté. Et la falsification intégrale de la mort se rendit maître de la vie. Tout est devenu un jeu du hasard simulant le destin.